Soome, kas ma saan Nordikuga liituda? Veli, sinun pitäisi myös tietää, että sinulla on oltava ristilippu liittyäksesi Pohjoismaihin. Så du bara avvisste det. Oikein. Det är umuligt att ge upp slik. Was ist los in Estland? Mul pole ristilippu, nii et Soome ei lase mind Põhja-Euroopasse. Ich habe zufällig eine alte Kreuzfahne. Es ist jetzt nicht mehr nützlich. Ich kann es dir geben. Aitäh, sa oled nii hea inimene. Hei, Taani, Norra. Kas ma saan Nordikuga liituda? Förlåt mig. Es ist vorbei. Es ist falsch.